Y'a plein de petits potes, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Où en fait, c'est très simple. Ma mère, elle a pris congé de repas. Alors, oui, elle est en train de vous montrer son bain. Bref, moi j'aurais aimé mieux continuer mon Minecraft survie. J'avais des lingots d'or et tout. Et c'est comme ça dans la vie. Alors aujourd'hui, on va faire la cuisine. Et qu'est-ce que tu cuisines ce soir, Clément? Aucune idée. Qu'est-ce qu'on mange ce soir? Aucune idée. Salade. Salade, oui. Oui. Avec des carottes. Hubert? Hubert? Qu'est-ce que tu prépares? Des carottes, mais j'ai fait des poivrons aussi. Oh, des poivrons et des carottes! La carotte est toute belle. Ouais. Bien épluchée, mon homme. Maintenant, tu peux la couper. Toi, Didier, qu'est-ce que tu prépares? Tu bois du vin? Oui. Chin, Didier. Ouais! Quel pour papa. Chin pour papa. Chin, papa. J'ai vu que papa il travaille pas, mais vas-y. On boit du vin. Et après, est-ce que vous faites des petits vermicelles? Oui, on va Va attaquer du. L'eau, c'est démarré, là. L'eau va bouillir dans. Oh mon Dieu, attention, l'eau va bouillir. Maman, qu'est-ce qu'on fait là? Là, tu les coupes. Continue, mec. Coupe. Chop, chop. Continue, mec. Non, pas comme ça. Le bout aussi. C'est pas bon. Le bout aussi. C'est pas bon. Puis là, tu fais des tronçons. Des quoi? Des tronçons. Des photos? Non. C'est quoi ça, des tronçons, là? Vas-y. Qu'est-ce que tu mets dans ta salade? À part Maman. une crème et du poivre et du sel. Des échalotes. Et des échalotes. Les Français diraient des oignons verts. Mais ici, au Québec, on dit des échalotes. Maman, Oui, mon homme. qu'est-ce que c'est ça? Tu fais des tronçons. Ça veut dire quoi? Tronçons. Regarde. Là, tu tranches comme ça. En deux? Comme ça. C'est tranche en deux? Ouais. Coupe-le en deux. Vas-y. Ah, voilà, quel homme fort. Non. Non. L'autre sens. Tourne. Avec la pointe de ton couteau. Comme ça? Non, il a pris le couteau dans le mauvais sens. Coupe ici. Comme ça. Ok, comme ok, ça. ok, ok. Comme ça. Des fois. Et ben, moi je crois Attention. qu'il aime vraiment Avec la cuisine. pointe. Donc la pointe. Regarde, je vais faire celui-là. Regarde, ça faire là. Ouais, ça c'est pas assez là. Clic. Oui, c'est assez. Parfait. Tu vas couper l'échalote. Elle est où? Tes doigts vont Oh. couper. Les doigts puer. On dit comme ça. Doju, t'as fini ton vin? C'est ça les échalotes? Ça c'est des céleri. Les oignons verts. C'est ça? Ce sont les oignons verts, oui. Parfait. Merci. J'ai juste un couteau ou quoi? Ben, il va falloir que tu prennes celui de Hubert. Parce qu'il aura terminé la carotte. Ah. Moi je peux relaxer. Moi je peux relaxer. Veux-tu un petit pain de vin? Non, non. Oui, ça, pourquoi t'es- pas? Oui. T'as tes doigts, là. Le vin c'est bon les Tes gars. doigts. Un vin canadien. Un Riesling canadien. Faut prouver que j'ai goûté. On voit que tu aimes ça. C'est bon, Clément, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. C'est bon? Mets les carottes dans l'assiette. Maman. Ça, c'était ma coupe, papa? Oui. Non. Un, deux, six. Ouais. Un, deux, six. OK. Est-ce que je peux le couper en deux? Oui, c'est beaucoup trop gros, ça. Yes. Oui. Personne te suit. Maman. Oui, mais coupe-le dans l'autre sens. Comme ça? On le met toujours à plat. C'est ça. Pour pas te couper, tu mets la pointe de ton couteau ici en premier. Tu le tiens. La pointe. Ouais, non, on n'a pas là. Manque de technique, manque de technique. Tu vois, Clément, tu vas pouvoir couper l'échalote. Là, elle est bonne, elle est bonne. Fais ça, pousse. Ici. Un Ça, jeu. Attention, papa, du haut de ses 46 ans, va montrer comment, du haut de ses 45 ans, va montrer comment on coupe une carotte. 46, c'est quoi ça? 46, wow. Il est trop vieux papa ou c'est quoi qui se passe? Maman, elle a dit que j'avais 46 ans. Bon, Clément, tu dis au revoir à tes potes, Pourquoi? parce que t'essayes. Allez. Pouce bleu.
Pouce bleu tout le monde. En bas de la vidéo. Et bien, vous dites ciao pour une nouvelle vidéo. Pouce bleu! Ouais, les mecs, allez, on pèse pouce bleu. Allez, pousse comme ça, pousse comme ça. Oh, pouce comme ça? Pousse comme ça, pousse comme ça. Regardez ce pouce là. Regardez ce pouce. Ah oui, le pouce en Allez, l'air. ciao ciao les potes. Ciao!